Hello guys, norok jotono taisa haino hai ani kwtal vlog o lamsogo. Tabuk hwnkhe chwng awang sugwi tongo, Happy New Year ni chini bisi kwtal ni bagwi. Ama awang sugwi tongo haino thuk thuk khe. Naidi komo guriya hai motom tulung tulung khe phai tongkha. Ta sukbai akubai norokno phunukgano chwng tam tam awang suk mane tam tam mairum suk ta. Tam kharbai se norok. Hor wngkha ta phano pailaiya kho. Yango nai yang hor pura. Koi kg suklaima kwlaikha kun saimanliya. Awang khainani bagwi narikera rok kuruk paikha tabukno swkang puila chwng malpua se khai paigranai hinkhe norokno bo eko awang galuk phuru phunukgano. Yang khe badam yokjak bukur khugwi chogwi tongo nahadi bini bukur ba misrum kuthum tongkha. Kola chagra kaisa. Thaske yokjak. Guys, norokno ang bazar thangma phunuk manliya. Ang bazar thangwi eko hati khaiti phaikha. Omo khe telwai rok, gajor, haching, berma kwran, apple, komla, aluk rok. Paitwi phaikha tabuk sopai drop nahari pwtap saro haikhe berma tongma khe lengsuka. Hwnkhe tabuk awang sima serwng ang nokno awang sermani phunukgo norok nai tongdi. Khwna khe chini bisi kwtal, Happy New Year ta, hwnkhe chwng to Christian rok hwnkha khe to Happy New Year ni dino awang rok chalai jotono pal khe pal baksa khe palai o ta church o thangwi hwnkhe nokno phunuknai norok nai tongdi. Omo bo nahar nahar bwtwi khe awang serlai o aswk nukha o karilai. O ma, yang bo se wngkha jak mas ma naigra yang thangwi. Omo khe awang bangwi. Tam tam sa. Bra. Wah, tam sani omo kirma sa se dati dati serpa. Hai, kuan ma seng sukha. Awang. Naidi. O ma. Phungni. Ma. Tam. Oh my yo. Nang ma saman jing no swkang awang sana hwnwi no swkang ma sa sin bwla sa. Oh my God. Tasty, tasty, te da. Ma kutung mo la se nang ala amu. Chini roni awang obo khe. Tam store khasa. Seri tongo tabuk thapa o. Gas wngkha gas paio belai kwbang kwbang. Seri paikha, karai kuri kari paikha, hokubo jalai jalai. Hwnkhe tabuk chini awang, dui pot serka puila first malpua ta khamo. Awang ble hwnkhe ta mui rok sunu nai tongo. Tabuk hwnkhe ang bazar ser tongo. Eko. A kisa no paisu, mane aswk chana kwrwi bwla chini nogo hinkhe wak bahan rok simi kwbang kwbang khe paijak kha tei pun bahan rok. Tabuk hinkhe awang bangwi khai tongo. Oi, ang yak lori tongkha. Eko ama bwswk khaina rwngnai di. Ba, lai bo green colour, dusini bo green colour. Oi, go lai ang monsa. Yang khe kismis rok, waruk rok. Khlai tong ta, hinkhe awang rok khaibai akubai waisino malai lai sinai, tetere. Tabuk hinkhe chwng awang rok khai akui church o sokpaijak horo tabuk bisi kwtal yachak songna naio. Horni thik thik tabuk 12ta tam kha hinkhe chwng oro candle rok soklainai ta suriwi akui. khailiya ta. Jotono no Happy New Year, hinkhe tabuk hinkhe chwng church o phaijak jotono awang rok tubulaiwi, hinkhe awang tabuk paper o khe dai tonglaio jotono, hinkhe oro nai naidi bwswk awang podre pod kwbangma tongo, hinkhe last o chwng panda paikha hinkhe jotono oro chalainai, hinkhe norok bo ta haikhe chalai norokni oro dol khe, hinkhe norok bo comment khai sabaidi, hinkhe eko yango khe dara song komla rok khugwi tongo. Hinkhe ang nokni simi video se khaimaliya lerwi, phat phat ma haikhe tini markhe no lerkha, aboni bagwi oro se direct phai video ma khaisio. Tabuk hinkhe je chwng Christmas phuru group dance competition rwmani, hinkhe family group song competition rwmani rok tikiwi chwng tabuk oro check no swbaina nai tonglaio, check manmani. Hinkhe chini check hinkhe naidi ko chwng bwswk mankha. Chwng aphuru group dance competition mwsawi first prize mankha tini. Check 400 mankha, hinkhe chwng tini chini, aphuru chini family ni rwchap laimani aphuru, second tikikha ta, hinkhe second tikimani jaga o 300 mankha, hinkhe naidi chwng bwswk rang mankha hai da, hinkhe bwswk khe tongthok pura mar khe haino pura sidda haino chwng puila 3000 oko 300 3000 hinwi tongo, pura mamoni lai sukha haiphano tabuk manwi chwng khusi, tabuk khe chwng nogo thang tonglaio. Awang rok chawi yakuwi check rok twlangwi, hinkhe check no karwi bo chwng teibo piyang rok, glass rok, cup rok gift mankha tini. Jotono abo competition o bachawi abo hai khe mano, hinkhe norok bo da omo hai khe competition rok rw comment khai sadi. Hinkhe tabuk hinkhe horo chini sikla rok kisa sa haino chwng mini picnic hai wngkha ta, tok bahan no hangwi chalainani bagwi tok bahan hangwi tonglaio. Omo khe ang nahari khusrujak kwchangmani paper to, paper o hinkhe gift rok dajak, tini chwng youth rok gift exchange khaina naio, amoni bagwi hinkhe norokno phunuknai ani mobile se space pungwi tongkha, kaham khe video se tisa man glak kha, je tisa manmani norokno phunuk sinai. Tabuk hinkhe eko chalainani bagwi ready khai tonglaio, lebu rok rawi akuwi. Nai naidi bwswk khe motomwi tongkha, haino khwktwi ma soro he norok swng khe to thokjak sukha. Hinkhe omo chabai khe hinkhe chwng gift exchange khailai sinai ta. Bisi kwtalni gift exchange khai tonglaio. Ani khe duita. Hinkhe je bumung khosai mane bo bai ma malai sinai ta. Sade. Ani bo ribbon no kwrwi nong tang naisok naisok sa ribbon era. Chini posa.